Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аҟәа ахақәиҭтәра аҽнынӡа иаанхон мчыбжьык. Шыцқәара ииз аибашьраан иҭахаз рҭоурыхқәа Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿ. 75 шықәса иахыҵит Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Арҭ амшқәа рзы, 30 шықәса раԥхьа, Аԥснытәыла ахьчара аминистрра архәҭақәа ажәыларақәа ирыцырҵон ақырҭқәа, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рышьҭахьҟа рхьаҵаразы. Цәыббра 20 рзы Мрагыларахьтәи, Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон. Очамчыра араион аҟны аԥсуаа ирылшеит ақырҭқәа иаанкыланы ирымаз Ахалдаба ақыҭа ахақәиҭтәра. Дара убасгьы Лашькьындар инаркны Кәыдры аӡиас ацҳа хада аҟнынӡа амҩаду ҭадырцәит. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа уахьналало игылоу 16 еихагыла змоу анхарҭа ҩны рнапахьы иааргеит. Убри анаҩс аҳҭнықалақь адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра иазааигәахеит. Афронт аҩадатәи ахырхарҭала Аладатәи Иашҭхәа ақыҭа ҭарцәны, Аҟәатәи ашкол-интернат рҽазааигәарҭон. Аҟәа ахақәиҭтәразы дҭахеит Аҷандараа рҵеи Максим Аџьба. Иара аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар ааникылеит. Деибашьуан Ешыра Афонтәи абаталион аҿы, авзводқәа руак аҿы командаҟаҵаҩыс дыҟан. Дрылахәын ажәыларақәа зегьы. Камани Шроми рхы ианақәиҭыртәуаз, егьырҭ абаталионқәа реиԥш иара напхгара ззиуаз авзвод ацәыӡ рацәаны иаиуеит. Аха хьаҵра ҟамҵакәа ԥхьаҟа ицон. Аҟәа ахақәиҭтәра мчыбжьык шагыз, цәыббрамза 20 рзы дызгашаз ахы еиқәшәеит. Данҭаха ашьҭахь Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан Максим Аџьба. Раԥхьа саақәгьежьны исҳәоз ацифрақәа 42-ҩык ҳаҟан ҳа. Иахьа убыржәраанӡа абра иаанханы убыржәыҵәҟьа ҳаҟоуп 10-ҩык ауааԥсыра сара сналаҵаны, сгруппаҿы. Ҳа ҳротаҿы иаанхаз ҳа 65-ҩык раҟароуп. Арота ҳара раԥхьа ҳанҭалоз ҳаҽшаны ҳҭалеит, ус рыӡбеит ҳаиҳабыра. Егьырҭ иаанхазгьы ихәцәоу рацәаны иҟоуп. Ҳарҭ ҳганахьала иаҳдыруаз рызегьы наҳагӡеит, иҟаҳҵеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Уажәраанӡагьы абра ҳтәоуп. Даҽа џьоукы рганахьалагьы хәыҷык сымҳәар ҟалаӡом. Аӡә хәыҷык инапы аацәҟьаргьы, аишьцәа ҳәа иҟоу, иааигәа-сигәа дыздыруа игәылацәа роума, хҩы-хҩыла, ԥшьы-ԥшьыла, хәҩы-хәҩыла убас ирыцны еишьҭалан ицоит. Сара саб иашьеиҵбыҵәҟьа иҷкәын дыԥсны дыҟан. Саргьы сицымцаӡеит, сҩызцәагьы аӡәгьы цар замуӡеит. Уца ҳәа сианысарҳәа, шәа шәкажьны џьаргьы сцаӡом сҳәан, сеидықәсит. Са сашьа са саницымца, егьи ицәҟьаз дицны дахьцо, убри сара ииашамкәа исыԥхьаӡоит, аҷкәынцәа иҟарҵогьы ииашаӡам, иахьлеиуагьы, сахьлеиуа дызбаргьы, лас ихәасырԥшуагь сыздыруам, урҭ реиуа аҷкәынцәа ҳара дунеихаан егьҳҩызцәамызт, ани аԥхашьара аганахьала ара иааргақәаз урҭ дунеихаан егьеибашьӡом, ҳагьырҭахым, егьаҳҭахым. Дара ртәы аамҭа бзиак ҟалар, нас ауаа ирбап, еилыркаап. Убри ауп исҳәарц исҭаху. Аҷкәынцәа гәымшәа бзиақәа ыҟоуп, рызегьы ргәы шәаӡом, рыгәгьы ицагӡом, еибашьуеит, иахьаҭаху абра ҳгылоуп ҳәа абас иҟоуп. 30 шықәса раԥхьа Аҟәа араион Бырцха ақыҭан дҭахеит Валери Гәыџь-иԥа Чхинџьериа. Иара далахәын Гагра араион ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара. Аҵыхәтәантәи цәыббрамзазтәи ажәылараан атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә аибашьра иааз ҳдиаспора рхаҭарнакцәа рывзвод акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Аибашьраҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы данҭаха ашьҭахь ианашьан Леон иорден. Иааигәахоит Аиааира 30 шықәса ахыҵра амшныҳәа. Инаскьоит ишьаарҵәыраз лаӷырӡыла икәабоу урҭ аибашьра мшқәа. Аԥсны ахақәиҭтәраз ҳажәлар еидкылеит. Зыхдырра ҳаракыз ҳҵеицәа рхы еигӡомызт, лабҿаба шәакәын ишырбоз ахақәиҭра агара, уи ада аԥсуа изы ԥсҭазаара шыҟамло. Аҳәынҭқарратә телехәаԥшраҿы арҭ 30 шықәса ирылагӡаны хыԥхьаӡара рацәала еиқәыршәан аветеранцәеи урҭ ирываршьааз ирызку адырраҭарақәа. Аиҿцәажәарақәа рацәаӡаны, урҭ рҭоурых аиҭаҳәареи иаадырԥшыз афырхаҵара аҿар рызнагареи хықәкыс ишьҭыхны. Убас сынтәа ҳкорреспондент Асида Малиаԥҳа иазлырхиеит лқыҭа гәакьа Шацкәара ииз, аибашьраан иҭахаз ирызку аочеркқәа. Жәаҩык иҭахази, хабарда ибжьаӡыз ҩыџьеи рҭоурыхқәа шәҳарбоит иааиуа амшқәа рзы. Ааԥын аамҭаз, ашәҭ ахҭымҭаз ахысыбжьқәа ган, рынасыԥ анеиԥш, арԥарацәа ҭахеит. Анацәа рыҷкәынцәа ирыманы иааиуаз рылабжышқәа ҭәан. Избан акәзар, ахаҵара лабжышла икәабан. Аҩӡба Пата, Бганба Вахтанг, Бганба Асҭамыр, Смыр Виктор, Ҭарба Зураб, Амиркьычиԥа Беслан, Аҩӡба Баҭал, Ҭырқьба Дмитри, Кьыҵба Владислав, Ладариа Борис. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахақәаз роуп. Иреиҵбаӡаз 21 шықәса акәын ихыҵуаз. Сергеев Александри Кузнецов Сергеии хабарда ибжьаӡит ҳәа иԥхьаӡоуп. Арҭ афырхацәа Шыцкәараа рҵеицәа роуп, рыхьӡқәа зну абираҟ зхашәыршәыруа абаҟа гылоуп ақыҭа агәаны. Урҭ реиҳараҩык Аԥсны жәлар рфорум Аидгылареи Амилаҭ гвардиеи, иара убасгьы Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада Владислав Арӡынба ихьчара аиҿкаара зеиқәыршәаз агәыԥ иалан. Нанҳәа 14 аҽны, аибашьра аналага, гәараҭацыԥхьаӡа адауаԥшьцәа реиԥш еивагылеит ари ақыҭа иатәыз еидызкылоз ргәыԥ, анаҩс еиҿкааз Ешыра Афонтәи абаталион иахыԥхьаӡалан. Октиабр 5 рзы шьынҭаншаанӡа БРДМ ицәырҵын, аҷкәынцәа иԥыржәеит. Медсестра дыҟан, Тапуриӡе Елиана ҳәа, усҟан рҽырԥсахуан дара. Багателиа Манана дахьынӡасгәалашәо лҩызеи лареи. Убра аҷкәын ачеченец дыҟан, иавтомат ааимырхын, ачықәрирҭа иалан, ақырҭқәа рпозициахь ицәырҵит. Ари Манана арахь дыҩт, егьи автомат лкын, ахысра далагеит, нас дытҟәны дыргеит. Амни дҳазрымхозар ҳәа, нас ажәылара ҟаҳҵеит хԥа направление ала. Ҳрызнеит абас 30 метр аҟынӡа. Абра иара ақырҭқәагьы нас ишырҳәо ала иҭахаз шаҟаҩык, усҟан ишырҳәоз ала ирыздырӡомызт. Аха аӡӷаб иаразнак нас Аҟәаҟа дыргеит. Абра агранатомиотқәа акы ҳаман, ҩ-снарядк ҳаман, дара рыштаб ахьыҟаз убри ишеиҩнагылаз, нас ҩынтә ҳаихсит. Нас аиҿахысра убра ирацәаны иҳаман, ҳпатронқәа анцәа ҳгьежьит. Нас апозициахь иаанажьны иҳамаз рпатронқәа иауаз аарымхны еиҭагь, нас дара рвертолиотқәа ракәхап, ну, ихалеит, дара ирыларыжьит ҩынтә. Изхысҳәаауаз зегьы абри сара аԥхьаӡа еибашьцәаны, рыԥсадгьыл бзиа рбоны, рхы ақәырҵаратәы иахызбаз убри аҽноуп. Убра избаз дара аҷкәынцәа иҟарҵоз, сара издыруан аибашьрагьы ҳшиааиуаз. Игор Џьениа иазгәеиҭоит аибашьцәа ргәы мыҭрыскәа ироуз адҵақәа зегьы шнырыгӡоз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ Гәымсҭатәи афронт аҿы иаԥшьгаз ажәыларақәа, Аԥҵареи, Ажьырныҳәеи, Хәышәкыреи, Ԥхынгәи, Рашәареи, Цәыббреи мзқәа рзы имҩаԥгаз еиуеиԥшым алҵшәақәа змаз роуп. Шьыцкәара анаҳҳәо, ара рымацара акәӡам, ара Лыхны аҷкәынцәа иалахәын, Ҟәланырхәа алахәын, Ҷындара алахәын. Абри 5 января аамышьҭахь ҳарҭ Афонҟа ҳаргеит. Убасҟан еиҿкаахеит Ешыра Афонтәи баталион. Ешыра Афонтәи заҳәо ара, нас, аԥхьатәи ахада Владислав Григорьевич дешыратәын, убри аҟынтәи, нас, Ешыра Афонтәи ҳәа, нас, иара ибаталион ҳәа абас ҳаԥхьаӡаны ҳаҟан. Ари абаталион жәыларас ихалахәымыз ыҟаӡамызт. Аибашьра еибашьроуп, иҭахон, ахәра ӷәӷәақәа роуан. Аибашьра зыхганы аҭынч ԥсҭазаара иеилаҳауаз ашықәс рацәа нырҵартә лахьынҵас ирмоуит. Ахацәа бзиақәа, ахәрақәагьы изауз ыҟоуп, аибашьра анцоз изныкымкәа изауз ыҟоуп. ахацәа бзиақәагьы, нас аибашьра аамышьҭахь абри ахәра иагақәаз ыҟоуп, ачымазарақәа зцәырҵыз ыҟоуп, иҳацәԥсит. Малиа Ҭенгиз, Сергеи Цкәуа, Агрба Кымҷа, Славик Цкәуа, Накопи Лиоха. Ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаша, ишԥаҟало, ҳабакылсуа, ҳазлацәажәоз рацәан уи. Ҳахеиқәшәалакгьы, нас арахь иҟаз ҳамбози, Аԥсны иахагылоз Арӡынба раԥхьа данцәырҵ, уигьы дызлагаз зегь ҳбон. Усҟан зумак рхәыцӡамызт, 25, 30 шықәса зхәыцуаз ракәын. Рызегь убра Арӡынба ихьчара, уантә аԥсуаа анцәырҵуаз агвардиа шҟа ицеит. Агвардиа аҟны ишыҟаз аибашьра алагеит, убра иҟаз рызегь аӡәгьы даанымгылеит, рызегь ус ишыҟаз аибашьрагьы рхаргеит. Аҭоурых азы 30 шықәса оумак зҵазымкуа аамҭа цыԥҵәахоуп, аха зашьцәеи забацәеи зыҷкәынцәеи ҭахаз рзы арҭ ашықәсқәа рзы рыгәқәа иҭаҵәаху ахьаа цәырыргоит, идырҵыруеит. Хықәкыс иҳамоуп иҭахаз аибашьцәа шыцкәараа рҭоурых аиҭаҳәара, урҭ рфырхаҵара, аҳаракыра, аилкаара. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса рассоциациа Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш аламҭалазы агәаларшәаратә акциақәа мҩаԥыргоит, ирыцеибашьуаз рҳаҭгәынқәа ирҭаауеит. Аԥхьаӡа иҟаҳҵаз ҳара абанерқәа кнаҳҳаит, иара аҳәса иҭахаз аибашьраан, насгьы аибашьра ашьҭахь. Уи ҟаҳҵеит абанерқәа Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа. Насгьы даҽа акциак имҩаԥаҳгеит, ҳаҳәшьцәа иҭахаз аибашьраан 14-ҩык аҳәса, убырҭ ргәалашәара азыҳәаны ҳара ҳцеит Пицунда, Гагра, Гәдоуҭа, иара ақыҭақәа зегь ҳрылсит, рбаҟақәа ахьгылоу ҳнеины ҳхырхәеит, ацәашьы ҳаркит, ашәҭқәа наҳкит, иаҳгәалаҳаршәеит дара иҟарҵаз аибашьраан. Анышәынҭрақәа зегьы ирыцқьаны иҟан, даараӡа икәаԥӡа иҟан, аха иҟан убри изы иахьрыцқьамыз уигьы ҳрыцқьеит, зегь ҟаҳҵеит. Нас егьи амш азыҳәаны ҳара ҳцеит Очамчыра араион аганахь, Тҟәарчал ҳнеит, Очамчыра араион ақыҭа цыԥхьаӡа ҳнеит, парк Слава аҿы ҳнеит, уагьы ҳаӡӷабцәа ржуп. Ари аҩыза акциа ҳара ҟаҳҵахьан, зныкымкәан, ҩынтәымкәан, насгьы Бессмертный полк ҟаҳҵоит, убрагьы иалахәхоит ҳаибашьцәа зегьы иҭахақәаз рфотографиақәа ҟаҳҵеит, рпортретқәа. Аныҳәаҽны асааҭ 11 шыҟоу амна театр аҿы зегь ҳаизоит, насгьы апарад аҿы иаҳгоит убарҭ апортретқәа. Аибашьра уаҳа ҟамлац, ҽаанбзиала зегь неиааит, ажәлар зегьы рыдаҳныҳәалоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла аԥҵоижьҭеи 33 шықәса аҵра амш идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев. Адныҳәалараҿы ахәҭакахьала иазгәаҭоуп. Арҭ ашықәсқәа зегьы Аахыҵ Уаԥстәыла анапхгареи ажәлари ауадаҩрақәа ириааины иаадырԥшит акзаареи аидгылареи. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи еиднакылоит иҷыдоу аизыҟазаашьеи иаҳзеиԥшу ажәытә ҭоурыхи. Агәра згоит ҩганктәи ҳусеицура ҳаԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа, ҳреспубликақәа ԥхьаҟа реизҳазыӷьаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Алан Алборовеи адепутатцәеи ирыдиныҳәалеит ареспублика амш. Иазгәеиҭеит иҳаҩсыз ашықәсқәа ирылагӡаны Аахыҵ Уаԥстәыла аԥышәарақәа ириааины ахьыԥшымра аиқәырхара шалшаз. Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни еиднакылоит аиҩызара, аҳаҭыр еиқәҵара, аилибакаара, аицхыраара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иааны иҟоуп аԥсуа-адыга диаспора ахаҭарнакцәа. Аԥсны апартамент азы азакәан мап ацәкразы Ҭырқәтәыла еиҿкааз аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны иалахәуп. Дара ражәақәа рыла апартаментқәа аргылара мап ацәызкуа 100000-ҩык инарзынаԥшуеит. Аҟәа имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны ареспубликаҿы апартаментқәа рыргылара иақәшаҳаҭым рҳәеит. Уи аҿагыларазы ақьаадқәа еиқәыршәаны ауаа рнапы аҵаҩразы ирыдыргалеит. Ирфан Ахәыҷба аиԥылараҿы далацәажәеит уи аус шымҩаԥыргоз, насгьы ари аҩыза агәаанагара зрымоу атәы. Ари агәыԥ Иарбанзаалак политикатә хаидкылак мамзаргьы гәыԥқәак ирыдҳәалаӡам. Зыӡбахә ҳамоу азакәан иаҿагылоу зегьы еиднакылоит. Иахьа шәнызқьҩыла ауааԥсыра ахаҭарнакра рзызуа абарҭ ахеидкылақәа рыхьӡала, рлахәылацәа зегь рыхьӡала, абри аҩыза азакәан ӷәӷәала мап злацәаҳкуа атәы зҳәо аҳәамҭа ҳаманы ҳашәзааит. Ҳгәаанагарала, ари азакәан уаҳа ахцәажәара ҟамҵакәа мап ацәыктәуп. Исимвол ҵакы змаз 1864-ҩык рнапы зҵаҩыз аҳәамҭаҿы ишазгәаҳҭаз еиԥш, азакәан алацәажәара, аиҭакрақәа, алагаларақәа аԥсам иҳаԥхьаӡоит. Иаԥсаӡам ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсуа Федерациеи дареи аицәажәара рыбжьома ҳәа иазҵаауан ажурналистцәа, насгьы ари азакәан апроект зегьы аҿагылома, мамзаргьы иазыразу ыҟоума? Иҭырҵаахьоума ҳдиаспора ахаҭарнакцәа рыбжеиҳараҩык ргәаанагара? Сара Аԥсуа Федерациа салахәӡам, сара Кавказ ахеидкылақәа, ари абра Аԥсны аибашьра анҵысгьы, усҟан ари Аԥсуа Федерациа ыҟаӡамызт, Кавказ Афедерациа ыҟан. Усҟан аахыс сара сызлахәыз смыԥсахӡеит. Урҭ ирызкны ацәажәарагьы сҭахӡам. Избанзар, маҷк агәынамӡарақәа рырдухара аҭахӡам. Адунеи хәаԥшышақәагьы маҷк ихазы-хазуп. Ҳаҩсшьоуп изҳаз зегьы. Ус еибаҳҳәеит, ара иҟаҳҵоит, ижәдыруама, иҟаҳдыруеит, анапы ақәҵара ҳалагеит, Аԥсны ацаргьы ҳҭахупгьы анкьа ираҳҳәеит. Уи зегьы рықәшаҳаҭеит, мап шәызцозеи, шәымцан, шәа шәусӡам, акгьы рымҳәаӡеит дара. Аха официально, ҳара заатәи официально ҳаҟаӡам. Ҳара инициатив гәыԥ ҳауп. Иахбалантәи, дарнеқәарантәи, федерациарантәи, адыгьцәарантәи, Кавказ дахбалакгьы иҳалоуп ҳа. Уи мшала изегьы иаҳаӡаӡан ҳа иҟаҳҵақәоз, аӡәы мап рымкӡеит. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыргьежьра, урҭ нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара, ус еиԥш агәазыҳәара змоу рацәаҩхар Аԥсны адгьылқәа зегьы шхаҭәаауаз. Алыхәда аӡы шкылсуа еиԥш, шәмааин шаҳҳәо иҳаҵаланы аусурҭақәагьы рыԥшаахьеит, анхарҭақәагьы рыԥшаахьеит, мап ҳәа заҳҳәо амилаҭ рацәеи, ахқәа рзегь амилаҭқәа рыхьӡ аҳәара иаԥсам ҳәа сыҟоуп, убри аҟынтә рыхьӡ сҳәаӡом. Абри ҳашьцәа, абри алыхәда изкылсуа, абри сара исзеилкаауам цқьа. Сара еиҭах гәыбӷан шәара ишәысҭаӡом, гәыбӷан змоу ҳара ҳауп ара иҟоу, аха шәаргьы мчыла, шԥасҳәари, ҩысҭаарыла, абри алыхәда шәкылсны шәаашәынхароуп, абыржә абраҵәҟьа 300 нызқьҩык аԥсуаа ҳаҟазар, абри апроблема ҳауӡомызт. Аӡәымзар аӡәгьы ҳадгьылқәа аӡәык-ҩыџьак ашьҭаларгьы, акымзарак иаҳԥырхагаӡамызт, аха ҳара ҳаԥсаҟьаны адунеи ҳақәхеит, ҳаԥсадгьыл ҭацәуп аҳәарагьы цәгьоуп, аха иҭацәуп, ҳара ҳала иҭацәуп. Сара сқыҭа иаиуаны жәибжь ҭӡы абра иалахәуп уажәы. Ҭырқәтәылантә зегь реиҳа ақыҭа, са сқыҭа иаиуаз абра иаан иаҟоуп, Акәыџьбаали, Анашбаали, иалызраауазеи, рыхьӡқәа сыԥхьаӡо, абра рыԥшәмацәагьы ара иаиуоуп, ара рус бзиоуп, рҳәыс бзиоуп, иахьа уажәраанӡа ҳхала зыркуа, ҳазрыԥхашьогьы ҟазышьакгьы шьҭырымхӡеит. Ара анхара зҭаху изы аус аҟоуп. Иауҭаху аусқәа рзы амҩақәа хтуп. Даҽаџьа, сара саҟара ижәаџьы Аԥсны бзиа ибоит, сыздырӡом, са усазҵаауазар. Аха сзымааӡацт. Сан дҭакәажәуп сҳәан, 10 шықәса уи дкажьны сзымааит. Уи дыԥсын, схәыҷы дыҩнрахап, ашкол дҭоуп, университет дҭоуп, уи далгап сҳәеит. Абыс иумбо унаԥшны, амилаҭ са сџьаршьоит, уара абри Аԥснаҵы уԥсы ҭухуеит, узымцои зҳәо даҟоуп, уаагьы даҟоуп. Аха ҳзымааит иахьа уажәраанӡа, ижәы хәахь сырзаҟалоит акәымзар, сара сынҿарыз саар акәын ара. Уажәы нахыс сцар сызларыхәарҭои ҳәа схәыцуа салагеит. Аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны, ҳтәыла жәлар реизара адепутатцәа рыхьӡала ашәҟәы рышьҭит, уаҟа иарбоуп апартаментқәа рыргыларазы ргәаанагара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сҭампыл еиҿкаау Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы Мураҭ Махариа афедерациа ахьӡала Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра Аԥсны жәлар ирыдныҳәало иазгәеиҭеит. Арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иҟоу гәыԥҩык ҳџьынџьуаа апартаментқәа рзы азакәан иахцәажәауа, Аԥсны ауаажәларра ирыладырҵәо информациа иашам. Аԥсуа Федерациа ахьӡала Аԥсныҟа уаҩ днашьҭымызт, ишцозгьы ҳаздыруамызт. Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа иадҳәалам ҳәа азгәаҭоуп Мураҭ Махариа иааишьҭыз ашәҟәаҿы. Ҭырқәтәыла Республикаҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьӡала иҟоу азин мчнагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба Аԥсны жәлар рыхьӡала ашәҟәы ааишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы апартаментқәа рыҭира азҵаара иадҳәаланы ицо ацәажәарақәа маҷым. Ҳазҭагылоу аамҭазы убри аганахьала ргәаанагарақәа рҳәарц Ҭырқәтәылантәи Аԥсны инеины иҟоу ҳџьынџьуаа уахь рцаразы ахабар ҳәа акгьы ҳамам. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнак рахь уаҩ дмааит, ииашам ҳәа азысыԥхьаӡоит еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи ахеидкылақәеи рыхьӡала ацәажәарақәа мҩаԥызго, насгьы шәнызқьҩыла ҳдиаспора рыхьӡала агәаанагарақәа аазырԥшуа ауаа рхымҩаԥгара ҳәа азгәаҭоуп Ибрагим Аҩӡба иааишьҭыз ашәҟәаҿы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа Мураҭ Махариеи Ибрагим Аҩӡбеи Аԥсныҟа иаарышьҭыз ашәҟәқәа рышьҭахь аҳәамҭа ҟаиҵеит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаан иҟоуп гәыԥҩык ҳџьынџьуаа. Иҳамоу адыррақәа рыла Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа, иара убас Ҭырқәтәылантәи ареспубликаҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра, урҭ официалла арахь иаармышьҭӡеит. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыдҵақәа иреиуоуп аԥсуаа нырцәи аарцәи реимадарақәа реихтәра, реибабареи реилибакаареи рырӷәӷәара. Иахьа уажәраанӡагьы ари аус ауп ҳзызку, аринахысгьы ҳхықәкы цәхьаҵшьа ҳамам, избанзар ҳмилаҭ ринтересқәа ируакуп. Аԥсуаа ҳахьыҟазаалакгьы ҳаԥсадгьыл азҵаатәқәа рҟны ҳаизыразыроуп, ҳаиқәшаҳаҭзароуп, абас аҳәоит Вадим Ҳаразиа иҟаиҵаз аҳәамҭа. 75 шықәса иахыҵит Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Чулариа. Аиубилиар дидныҳәалеит Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Иазгәеиҭеит амилаҭ библиотека афонд аизырҳараҿы Борис Шьаликәа-иԥа илиршахьоу акыр ишырацәоу. Иара ибзоурала абиблиотекақәа жәларбжьаратәи реимадара амҽхак ҭбаахеит. Аминистр аиубилиар изеиӷьеишьеит иусураҿы ақәҿиарақәеи агәабзиара ӷәӷәеи. 30 шықәса ҵуеит Борис Чулариа Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека напхгаҩыс дыҟоуижьҭеи. Аиубилиар имшира аҽны абиблиотека иаҭааит ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Акультура ахәышҭаара иахәҭаку амилаҭ библиотека ахьӡ анаҳҳәо, ҳхаҿы иааиуа, мышкы аусура иагымхац абиблиотека аҩбатәи ҩныс изыԥхьаӡо Борис Шьаликәа-иԥа Ҷлариа иоуп. Иара ихыҵт 75 шықәса, уи қәра дуӡам аԥсуа изы. Аԥсҭазааратә ԥышәа змоу ҳкультура иапатриоту Борис Ҷлариа ииубилеи шазгәеиҭогьы аусураҿы дыҟоуп. Шьыжьнаҵы дзыхьӡашаз аусқәа зегьы рҭыԥ инықәҵаны дылбаауеит, иирамш идырныҳәаларц еизаз гәык-ԥсыкала изыҟоу аус ицыз уи иколлегацәеи, иҩызцәеи, иҭынхацәеи рышҟа. Дара зегьы гәыкала ажәаԥҟақәа изыркуан. Зегь ҳаиубилеиқәа ҟауҵеит уара араҟа, даанумыжьит ашәҟәыҩҩцәа аӡәымзар аӡәгьы. Апату уқәҳҵоит, Борис, ҳара ҳхаҟра, уажә иааины иааҳадгылеит уара утәгьы. Борис Ҷлариа ианиаамҭаз дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт агеографиатә факультет. Иҵара анхиркәша аамышьҭахь даднакылоит Одессатәи аполиграфиатә техникум. 1989 шықәсазы Аԥсны аҭыжьра аполиграфиатә хеидкыла агазеҭ «Типографиа» еиҳабыс дҟарҵоит. Аԥсны аибашьра ашықәсқәа раан Борис Шьаликәа-иԥа аамҭа кьаҿ иалагӡаны илиршоит Гагратәи араионтә типографиа аусура аиҭарҽеира, хаҭала аҭыжьратә база аиҭашьақәыргылара. Уаҟа ауп Аԥсны амассаинформациатә хархәагақәа раалыҵи амаҵзуратә шәҟәқәеи ахьыҭрыжьуаз. Анаҩс 1995 шықәсазы Борис Шьаликәа-иԥа амилаҭ библиотека еиҳабыс дарҭоит. Шықәсыки бжаки сара абиблиотека аус ауртә еиԥш исзыҟамҵаӡеит. Исзымдыруаз рацәан, аха анцәа иџьшьаны ԥыҭҩык абиблиотека аусзуҩцәа ара иҟаз ицәырҵит, иааит, срацәажәо акьыуа саналага, исдырбаз, исдырҵаз ала абиблиотека ааҳартәит, 80 000 шәҟәы ҿыц инвентаризациа зуны еиҿкааны убас алоуп ҳшалагаз. Сара иҟасҵарц, еиҿыскаарц азыҳәан исыхәҭоу шықәсыки бжаки садхалеит, иаша абас ауп. Абиблиотека жәларбжьараҿы иахьноугалакгьы, џьара иҳаҵахо ааӡам. Убри са сзы гәадуроуп. Убри гәадура дуӡӡоуп сколлектив абри иахьрылшо, иахьыҟарҵо. Убри агәаҳәара снаҭон. Убри аҟынтәи иахьа, аиаша шәасҳәап, сықәроуп амзар, инсыжьып, даҽа профессиак ала исыԥсахып ҳәа схахьгьы иҟаӡам. Борис Шьаликәа-иԥа амилаҭ библиотека еиҳабыс даамышьҭи, иара инапхгарала нап аркын абиблиотека ахыбраҿы иҟоу афондқәа реиҭашьақәыргылара. Илагала маҷым ҳтәыла абиблиотекатә ус аиҭарҿиареи аихаҳареи рус аҿы. Сынтәа иҵуеит 28 шықәса ааԥсарак ҟамҵакәа абиблиотека ахьӡ ашьҭыхра дазааԥсоижьҭеи. Аԥхьаӡа иргыланы ҳара аханатә абиблиотека аҵакы дуны ҳахәаԥшуеит, избан акәзар, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, раԥҵамҭақәа рӡыргара, рыларҵәара, аԥхьара ус аиҿкаара аганахьала зегь раԥхьа игылоу амилаҭ библиотека ауп. Абиблиотека аус иаҵаҵәахуа амаӡақәа зегьы нҭкааны издыруа Борис Ҷалариа есымшааира ҳкультура аӡыргара дашьҭоуп. Аибашьра аамҭа уадаҩқәа раан иара иааирԥшуаз агәацԥыҳәара иабзоураны ауп иахьа уажәраанӡа реиқәырхара залыршахаз хәы змаӡам ашәҟәқәа. Иҩызцәа, иколлегацәа азеиӷьашьарақәа изыҟаҵауа ирҳәон аусураҿы еилҟьоу аҩны дшырыԥхьаӡо, ианаҭаху дшыџьбароу, аӡә ицхыраара аҟны мап шицәимгхьоу, ианаҭахыз, иахьаҭахыз аҭыԥ аҿы иҟалаз уаҩны ишихәаԥшуа. Иуаҩышьа, иҟәымшәышәра, иԥсҭазаара ҿыц исгәалашәом. Абри ибжьы неиҵыхны аӡәы акы иакәым иаиҳәеит, ма акы ибжьы неиҵыхны аӡәы диацәҳаит ҳәа. Уажәраанӡагьы абри ҳаибабара уамашәа иҟоуп, абри иашьак еиԥш, иашьа еиҳабык еиԥш сиқәгәыӷуеит. Даара схәыцуан абри данарҭаз, абри иусура егьи саназхәыцуа, абри ида, абра, абри аҩыза абас, абри абиблиотека абас еиҿкааны, абас абри атехнологиақәа еиҳарак абасҟак иара ида иззыҟаҵарыдаз ҳәа схәыцуан, сгәы иаанагоит, иара ида аӡәгьы изыҟамҵап. Убасҟак ауаҩы изнеишьа имоуп. Зиубилеи азгәазҭо Борис Ҷалариа илагала дууп ҳтәыла амилаҭ библиотекеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи абиблиотекақәеи аимадарақәа рыбжьаҵареи рырӷәӷәареи рҟны. Иара илиршеит амилаҭ библиотека баша шәҟәыԥхьарҭас акәымкәа, акультуратә ҵарадырратә хырхарҭа змоу усбарҭаны аҟаҵара. Ус иҟоуп иахьагьы, иҟалоит наунагӡагьы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ирацәаны арҩашьыга амазаара, уи злоу аҵиаақәа раарыхра, насгьы аџьаԥҳаны аҵәахразы ашьаус ҭакԥхықәра дақәыршәуп Гәылрыԥшь араион аҟны инхо атәылауаҩ. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Мачара ақыҭан аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан абнараҟны даанкылан иара уи ақыҭа инхо 1970 шықәса рзы ииз Меликьан Руслан Гунтер-иԥа. Иара идбалан аҵиаа ахылҵшьҭра змоу маҭәашьар. Уи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иаанкылараан имырхит. Анаҩс зыӡбахә ҳәоу инхарҭа аҩны аҟны имҩаԥгаз аимдараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыга злоу аҵиаа ачықьқәа, урҭ Меликьан аԥхьакырҭа уадаҟны иаарыхуан. Убасгьы абзазаратә маҭәарқәа рыбжьара иԥшаан ирҩаны иҟаз арҩашьыга злырхуа аҵиаа ачықьқәеи абыӷьқәеи. Ашьқаԥ иҭагылаз акәалаԥ аҟны акәзар, иԥшаан напыла артҟәацга F1. Аекспертцәа реилыргара инақәыршәаны илгаз аџьаԥҳаны атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахархәаразы еибагоит. Атәылауаҩ Меликьан иҩны аҩбатәи аихагылаҿы ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит аҵиаа ахылҵшьҭра змоу амаҭәашьар зҭаз акәалаԥи аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәареи. Аекспертцәа шьақәдыргылеит Меликьан имхыз аҵиаа ахылҵшьҭра змоу амаҭәашьар арҩашьыга каннабис аныцә шакәыз, уи акапан ишьақәнаргылеит 100 граммк. Убри аан атәылауаҩ ихаҭагьы аиԥш зеиԥшыз арҩашьыга идкыланы дыҟан. Атәылауаҩ Меликьан иганахьала ашьаусқәа хԥа хацыркуп, изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵамкәаны арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, арҩашьыга злоу аҵиаа ааӡара, убасгьы изакәанымкәа аџьаԥҳаны амазаара. Руслан Меликьан иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахәбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла ихацырку ашьаус аҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Цәыббра 22 20 сааҭ рзы аихамҩатә аанҿасырҭа «Қьалашәыр» имҩаԥысуеит Аҟәа ахақәиҭра ахьӡала аныҳәатә концерт. Уи рхы аладырхәит Аԥсны еицырдыруа артистцәа, аныҳәатә концерт еиҿнакааит Аҟәа ақалақь ахадара. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 15-20, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.